Hey guys, good morning and welcome back to the new episode. Tini ni video hwnkhe chwng tabuk nirok title nugwi sikhana, thumbnail bo nukkhana nirok, Panda ni vlog na. Hwnkhe omo Panda hwnkhe chini jaiti si do. Hwnkhe chini jaiti to si sumai pele hamle. Hwnkhe tabuk ang gari o sok phaijak, direct gari o sok phaila ha. Hwnkhe tabuk Mohorani bazar o, oro ni simi vlog start khlai thang sinai. Hwnkhe nirok chwrai nai tongdi, lama rok no kisa misa nuk thang sinai, hwnkhe direct sok phuru malai phisinai, tabuk chips chagra somoi kwrwi kha. Yang chwrai masa tongo. Belai bo chips chakra hai se. Hwnkhe ang tei khoroksa. Danan. Danan nuk Danan. O Anabella putla bo. Hwnkhe video kwdwkma kha phaimaliya. Tak to panda season ya de ba. Hwnkhe yang yang thangwi panda mairok chawi. Hwnkhe panda ni video suru khai tongo. Hwnkhe soi mani regular video bo phaimaya to ha sakni kisa kwbangma problem tong ta. Hwnkhe amorokni bagwi video phaimaya to ha regular video khlainai uansukgo hai phano. Khlaimaya wng tong ta. Thang tongo mami ama akong khe. Hwnkhe borok to hiyali panda thangnai tong bai hiyali ni manwi pai oro mana sinai ble. Nwng bai ya de tongma. Yang mami phaijak. Ta nai tong bo. Hwnkhe ama le hwnkhe ama. Yang toro pai lang bo. Le nini buma. Malu sna philmi ya de. Phai tong. Gola rok tosti rok twijak tuturu rok khe. Bukur hai rwjam. Amarpur bazar lailwi tabuk chwng omo twma bridge kama Rangamati ya omo. O kam kwthang mani Kesematwi lama Kesematwi yang ni oro jaga chwng sok pai laila ha. Ayu lama kisa hwnna haiya. Cycle bai khe biyang twi koi thang pai ma ko. Lama hayang mas pai kha ko yang ba. Wah. Alu kwcharo si sakmara. Yang pukri. Wah. Omo ang lama phaikhe ni chwng lama phai ni phuru pok chwng la korogwi. Omo khe gam kwthangma lama tabuk chwng thanglai tongo sokni hwntwi sirasa bising khe. Gam ku ko kobor thaiplo bo ya thaiplo rok bo phaisinai bo. Omo thaiplo hwnwi tongo. Tei kisa khe sokni hata. Lama hayang mani ta sadi. Chini ang, chini ang se lama hayang kuya. Lama rok se swnajak ya. Kisa kisa se swnajak hai repairing khaijak mang ta. Gamkupara ni view omo hwnkhe tak chwng panda thang tongmani, o panda ni nok hwnkhe chwng sok phaijak kwlai laha. O bwskango ta, o bwskango tak dukan malainai, hwnkhe oro no tak panda wngnai. Tabuk khe oro Gamkupara sok phai laha panda o, hwnkhe ang gari par rok khai rwbai laha ta, par rok khai rwbai lama gana rwbai laha baksa khe o yang ma digi bwi rwbai bai satung kwpra ma oborok hwnkhe kisa saklung lama gana phano haiphano dula le lama ba bwi gari lai tongbai laha hwnkhe dula le kwphai tongnai ta kwchwng khe hui twi phaima rok. Ba. Wngmai ma sina le. Lock khai tong sa sina. Le omo khe panda. Yang twi entry ma khainai ta. O photo bujak tini. Do, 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 do. Ni hade. Wngkha tong sika. Bahani bahan, bekreni bekreng, hinsai khlaiwi mwcharwkha. panda mai rok chabai lai laha, mai chama khe nukliya na. Hwnkhe phunukjakliya ba. Ang mai chaphuru kisa busy mang pailaha. O mai mani kolom twi huk sma tong baisa bai. Rumal bai kolom twi hulangkha baisa bai. Salpa twi mani sipa. Tabuk chwng nok thangmani digi agok tonglai laha. Mai rok bo chabai lai laha, heli rok bai lai laha. Ang de, ang ba rwlaha kok kwbangma no. Ang to himma lai nirok no. Bo ko ani heli. Ani bato ni omar phulai hwnka. Sarai ni khe tak nok thang tongphi ha tak sarai sal hai kwchang chwng nok sogo bo nangyo. Tak hai din sal hatha chaya election ni kwbangma tongma. Yang khe sele handa num to waisa bo sok phaiya khna gam ko paro se siya. Tak bui baksa phai tongbai yang ni panda panda phai tongbai te bui baksa enter khaigani. Hwnkhe yang to panda kak phai mani se. Wah, yang khe mal basa rok thangnai ha. Borbira rok bo thang manai na. Yang khe school. Gamako school. Burburia. Burburia ba yang twi thangma, yang twi thangma gwnam le. Oi, diyan satung. Hwnkhe ba, ang sakolong rok phai langkha. Hwnkhe video oro palai laisna, oro end khlai laisna. Tei vlog laliya ta narwk laha.